Саумығыз қайырлы сағатта мөхтәрәм милләттәштәр эфирда башқұрттар тапшыруы. Программаны әдірләусі жади түркім исіменен студиялағыды Рафиқ Ахмадшин сәлемләй. Башта темалар турғанда қытқаса. Йөрәгебез белән шыннаптар башқұрт бізге якынрак. Бүрү районы Үргел Асынтау башқұрттары. Бөтә безнең булган башкорт телендә язылган мәгълүмат бөтә дөньяга билгеле була. Дөнья мәгълүмат мөхитендә телебез югалып калмасмы? Если уйдет хәзер ердә саштаһа кем моны ерман булышыр. Силәбе өлкәһе Сосновка районыннан башкорт фермерының тормышынан бер көн. Мин башкорт дип, мин үдем урыфлан, үдем йөрим инде шулай. Теле бар да, илең бар диләр бит шул. Ырымбур өлкәһе Куандык районы Имәнтамак авылы башкорттары. Yani şu anda kanımı akıtsam belki de başkurt diye yazar, başka bir şey yazmaz. Türkiye'li yaşası millettәшебез Özер Ураллы менән очрашу. Бүрү районы этник составы бойынса башлыса қатнаш төбәк дип ханала. 2-6 ауылдың 58-ді рус, 10-сы мары, 10 татар, 5-і башқұрт ауылы. Әмі олардың барығыла Қаңлы, Елдәк, Шәмшәді, Дуанай руы башқұрттарының ерінде орнашқан. Бүрү қайлға боларақ негізіленхәлі ол саудагердер қалағы болып өтіші. Бұл төбәк рус алпауыттарының, сиркәу хызмәткәрдәрінің, завод хужаларының һәм мары татар крәтиендәрінің ихтибарын елі біті. Улар асаба халықтан ерді қуртымға яки хатып алып, бұл яқтарға келіп түпләнә. Бүгін асаба халық нисек яшәй, тамырларын біләме? Біздің хабарсылар ошы хыраударга яуап эзләне. Үргел Асынтау авылы Бүрү районына қарағаны барлық башқұрт авылдар арасында иң дурыһы. Онда 260 хужалык бар. Төп башқұрт авылы булуына карамастан бында ұзақ йылдар татар теле укытылган. Башқұрт теле мәктәптәргә тик 90-нчы йылдар башында гына индерелә башлаган. Туган якты өйрәнүче Рәлия Халикова әсә телендә укудан мәхрүм була. Шулай да тарих менән кызыксына башламас элек үк башқұртлыгын анык белгән. Беләк ишәктә без тарихи мәгълүматларны белмидек ул вакытта. Күбрәге беләдерик легендалар, притчалар. Башта килгәннәр Караша елгадан, Кушнаренко районыннан, Канлы руыннан башкортлар. Алар килгәннәр дә Олы Шишмә буена бер урам булып тезелеп утырганнар. Нәниләр сөйләй торганнар иде. Ошо авылда туып үсәләр, Рәлия ханым ұзақ йылдар Казакстанда яшәй. Ситтә туган як нык тартты ти ул. Мин Казакстанда күп яшәдем. Менә анда сабантуйлар буладыр я. Менә без шунда башлаган идек сизергә үзебезне. Башкортлар янына барадыр. Алар бит икенче төрле киенә, икенче төрле сөйләшә. Минем улым да шулай. Без ныгырак башкортка тартылабыз әни дип. Татарлар янына бармаенча башкортлар янына барып, алар белән бергә биш бармак башайды. Менә йөрәгебез белән шыннаптар башкорт безгә якынрак. Минем нәнәйләр дә, әнкәйләр дә читтән килгәннәр түгел, алар настоящий канлы башкортлар. Үргел Асынтау мәктәбендә бүгене Түбәнгә Асынтау, Байыш, Яндыд авылы балалары ла белем ала. Кыргыз баланың 31-е туган тел буларак башкорт телен өйрәнә. Мин 1998 елда килдем. Мин килдем башкорт теле укытучысы булып. Мин килгәс татар теленә үстем монда. 92 елда өйрәнелә башлана. 92 елда анда башкортлар берничә бала гына өйрәнәләр иде. Хәзер инде күбрәк безнең башкорт теле бар. Үргел Асынтауда ситтән килеп яшәүчеләр юк диярлек. Авыл халкы элек-электән асаба йөрдәренә башка милләттә индермәгән. Хатта күрше авылдарда яшәүче рылдашлары менән дә биләмәһен уртаклашмаган. Байыш халкы менән йөресен бәхәс купкас Асынтаудар хәйләгә бара. Бер төркем авылдашлар айрылып сыгып Түбәнгә Асынтау исемле авылга нигез ала. Шулай итеп Асынтаудар ерен хаклап кына калмай арттыра ала. Каңлылар төягендә яшәүче мари татарлар бүген дә тарихи хәтер буенча ер хуҗалары фикере менән исәпләшә. Безнең менә авыл белән янәшә Мары авылы бар. Бу инде типтәрләр дип атала инде дәфтәргә договор төзеп килгән, дәфтәргә язылган була инде документально. Алар менә әле дә безнең әле дә бар бер басу. Аны то бер елны ул авыл ана Новокульчубаева дип атала. Алар кулланалар, биреп тә торабыз. Кайсы елны безнең авылда куллана. Алар башкортларга налог түләргә булышканнар җирләрендә. Үргел Асынтау язмышында төрле осыр була. Авыл бер күтәрелә, бер белгенлеккә төшә. Шулай да халык туган төягын ташламай, тырышып дөнья көтә. Башкорт сәясмәне Зыя Нуриевтың туганы Фәнил Шараев 50 яшендә йорт алып ингән. Ул авылда яшәүчеләрнең торлык мәсьәләһен хәл итүгә юнәлтелгән программаларга катнаша. Тәвәккәл милләттәшебезгә авылдаштар яңа гына төзелә башлаган мәчеттә имам вазифаһын тапшырырга ниятләнә.
Авылдың рухи тормышы менән матди хәле лә елдан-ел яхшыра. 50 километр газопровод төзелде, межпоселковый 25 километр һәм авылларда газ. Күп халыклар газ керттеләр, шуның белән инде, конечно, халыкка яшәү условиясы бик нык әйбәтләнде әйтергә кирәк. Һәм шуның аркасында, конечно, бүгенге көндә буш урыннар бөтенләй юк, буш торган өйләр тоже бөтенләй юк. Каңлыларның ер хуҗаһы булуын дәлилләүсе тагы бер мәгълүмат бар. 1849 елда әлеге Кушнаренко районының Карасайылга Гүмәр авылы кешеләре үзләренең Асаба биләмәһе Ласынтауга күсәргә карар итә. Был теләген улар Башкорт мишәр гаскәре полковнигы Беклемишевка yetkерә. Әмма кире җавап ала. Шулай да югалып калмайдар, хукукларын яклап Сенатка мөрәҗәгать итәләр һәм морадтарына ирешәләр. Ласынтаулар хозур төяктәрендә яшәү өчен һүз һәм кылыс менән көрәшүсе ата-бабалар аманатына тугры. Дөнья телләрен куллану даирәһе киңәйгәндән киңәя бара. Хәзер инде ул интернет селтәренә лә үтеп инде. Мәгълүмат мөхитен яулауда телләр арасында үзара конкуренциялар бар. Башкорт теле кардәш төрки телләр арасында интернет селтәрендә ниндәй урын биләй? Телебез дөнья мәгълүмат мөхитендә югалып калмасмы? Киләһе язмала без шул һорауларга җавап эзләнек. 2002 елда Тарих, тел һәм әдәбият институтында тел һәм мәгълүмат технологиялары лабораторияһы оештырылды. Шуның менән башкорт теленең мәгълүмат базаһын компьютерга, бөтә дөнья интернет селтәренә индерүгә нигез салынды. Бүген был лабораторияның максаты башкорт телендәге мәгълүматты мөмкин тиклем күбрәк интернетка сыгару. Мәгълүматты сит телдән табырга мөмкин. Монда әлбәттә әйтерләр, нисек ул сит телдә, уның өчен полиглот булырга кирәкме? Юк, уның өчен полиглот булырга кирәкмәй. Без бөтәбез беләбез, Google'ның транслатион программасы бар. Ул программага сайттың адресын гына кертәгез һәм тулысы шул сайттагы бөтен мәгълүматты һезнең телгә тәрҗемә итә. Һәм сез шуны укый аласыз. Бу менә безнең телдә хаклар өчен үтә бик яхшы сара. Безнең телдәге булган мәгълүмат ул менә үзенең формасында шул телдә ул башка халык өчен дә билдәле булса. Сит илдәрдән китапханаларында, революцияга тиклемге вакытлы матбугат басмаларында, айрым галимнәрнең кулъязма архивларында башкортлар турында бик күп мәгълүмат сит телдәрдә хаклана. Мәсәлән, билдәле башкорт этнографы Галимьян Тагандың хезмәтләре немец һәм венгер телләрендә язылган. Киләсәктә ул әсәрләрне интернетта уку мөмкинлеге буласакмы? Әгәр дә Галимьян Тагандың хезмәтләре интернетта булса, венгер телендә, әлбәттә ул бөтенләй билдәле булса, бөтен кеше ул мәгълүматты аласак. Ул ниндәйдер телдә, шул кибер мөхиттә булырга тиеш. Шунда кертелергә тиеш. Кертелмәй әлбәттә булмайса. Башкорт кулланучылары Google'ның Translate программаһында бүген эшләй аламы? Шул Google Translate'та башкорсага әйләндерергә. Хәзер күптәр шул системаны үз телен кертәләр. Мәсәлән, кадактар алып бара булышты, кадак телен кертергә. Безгә лә монда эшләргә ярый иде. Буның өчен нимә кирәк? Буның өчен 2 миллиондан артык башкорт текстларын инглиз теленә тәрҗемә итәргә кирәк. Әгәр дә без шундый параллель тексты булдырсак инде 2 миллиондан кем булмаска тиеш. Безнең тел Google Translate'ка керәсәк, һәм унда инде безнең башкорт телен там йөзәрләгән телгә тәрҗемә итә алабыз. Йөзәрләгән телдә башкорт язылган мәгълүматты тәрҗемә итеп укый алабыз. Тел һәм мәгълүмат технологиялары лабораторияһы хезмәткәрләре ошо елларда Рәсәй Фәннәр академияһы президиумының Рәсәй фундаменталь һәм Рәсәй гуманитар гыйльми фондларының грантларына лайык булган. Монда бит менә дәүләт тә катнашырга тиеш. Менә Казакстан дәүләте катнаша. Уны без әйдәгез инде укытучылар, башка тел укытучылары, инглиз теле укытучылары йыналайык, менә буш вакытта өйдәге эштән бушаганда тәрҗемә итәйек дип башкарып бит алсак. Уны менә шундый зур кимәлгә куярга тиеш. 2011 елдан башлап башкорт теленең милли корпусы эшләнә башлаган. Ягъни интернетка башкорт теленең һәр һүзенең мәгънәһе, грамматик формалары, кулланылышы турында мәгълүмат алына. Лаборатория хезмәткәрләре был вак әмма бик мөһим эште тәфсирләп тормышка ашыра. Тиздә елдан артык эшләү усырында башкорт теленең машина фонды төзелгән, терминология базаһы булдырылган. Машина фондында 60-ка якын һүзлек индерелгән. Мин көндә киләм дә инде үземнең машина фондына керәм һәм мин карайм статистиканы. Без үзе шунда статистика алып бара. Бу фондка, машина фондына күпме кеше кергән. Унда инде менә һуңга 24 сәгать, һуңга азна, һуңга ай, һуңга 6 айга кергән. Бу безгә бик кызыккандар кешеләр ничек менә кулланган. Мәсәлән, инде бүген мин кирип карайм, монда 131 IP адрестан кергәннәр. Мәсәлән, инде Өфенән Тухан IP адрестан кирелгән. Инку Өфенән керәләр, шуннан Мәскәүдән 16 кеше кергән, Норвегиянан, Ослодан
күндә кемдер керек. Кем икәне кызгас каршы белә алмыйм. Төрки телдер арасында иң наклы эшләнелгән машина фонды менә безнең башкорт теленең машина фонды. Рус теленнән кала икенче урында килә. Россия Тюркологтар комитетының быелгы февраль айында Мәскәүдә узгарылган йыелышында кызыклы һәм мөһим мәсьәләләр каралды. Башкорт теле корпусы зур үсеш алган. Бұл фикерде лингвистика һәм мәгълүмат лабораторияның җитәкчесе Зиннур Амирович Терезиддинов үзенең чыгышында асык мисалдарда раслана. Ул җитәкләгән лабораторияның эше комитет агзалары тарафынан югары баһага лаек булды. Конференциягә катнашучылар башкорт галимнәренең тәҗрибәһе белән уртаклашу теләген белдерделәр. Россия Тюркологтар комитеты кабул иткән резолюциялә бұл лабораторияга айрылса игътибар итеп, уның эшен үстерү һәм ныгыту максатында төрле ярдәм кирәклеге хәзергә алынды. Комитет шулай ук корпус лингвистика буенча Өфе калаһында симпозиум үткәрергә карар итте. Телдәр дөнья мәгълүматы мөхитен яулай. Фонетик яктан иң борынгы телдәр исәбендә булган телебез ул мөхиттә лә югалып калмас. Узган буаттың 90-нчы елларында күмәк хуҗалыктар, колхоз-совхоздар таркалгас, авыл кешеһе бадап калды. Эшһеҙлек, аксаһыҙлык аркаһында ир-егеттәр авылдардан сыгып китте. Шәхси хуҗалыктарда мал, кош-корт саны кәмене. Әмма нинди генә авыр заманалар булмаган, туган ереннән айрылмаган башкорт егеттәре лә байтак. Силәбе өлкәсе Сосновка районы Хултай авылынан Марс Янбаев куртымга ер алып иген үстерә, мал асрай, авылдаштарын эш менән тәэмин итә. Юнсел милләттәшебез белән безнең иҗади төркемдә осрашты. Уның өсөн яҙҙың һәр көнө генә түгел, һәр сәғәте ҡәҙерле. 500 гектар майҙанда бойҙай, арпа, һоло, йәшелсә үҫтереп ауылдаштарын, район мәктәптәрен тәэмин итә фермер. Уның иң яҡын кәңәшләренең береһе һәм таянысы бар ғүмерен совхоз эшенә бағышлаған атаһы. Кларс Янбаев малсы ла, механизатор да, балта аҫтаһы ла. Аҡса түләмәй башланылар. Ойдан да 95-нче йылы мәтәмәдә улым ер алайыҡ. Трактор буғас, ул миңә ер оформит. 19 гектардан башлап алып киттек. Яуға эшсегә бер ниндәй техникаһыҙ эш башлауы еңелдән булмай. Ул осорҙа фермерлыҡҡа күберәк йә күмәк хужалыҡ етәкселәре, йә идара тирәһендә эшләгән белгестәр генә тотона ине. Кларс Янбаевтың бар өмөтө улы алып биргәне тракторда була. Тәүәккәл, ныҡышмал холҡона таяна ул. Мин ватаяз үстем. Мин 12 яшта ватаяз ҡалдым. Без 4 авыл ҡалдык. Мин уже 12 яшта бесән саба белдем, салғы тапай белдем, өй эштәй белдем. Тәҙрә ҡуйҙым уже 12 яшта мин кешеләргә стеклорез алмасман тәҙрә ҡуйҙым. Атайымдың инструменты ағайны, атайымдан күреп өйрәндем мин. И жаныма бөтә киттем. Без аптыраманың ҡинейм 4 авыл хаҡта. Яҡшы эшләнек. Етеш тормош өсөн тырышлык кәрәклегене бала сағынан төшөнгән Кларс ағай Янбаев 70-ка аяҡ баҫҡанда ла сәсеү, ураҡ ваҡыттарында иген баҫыуынан ҡайтмай. Обработкала үҙең аңдайыңда ҡалай. Мин бала саҡҡан ерҙә эшләгәс, үҙе практика күп. Үҙе күсмән ҡарайым да, семәне насар тип әйтәм. Шулай итеп, әкренләп көнгөрөп атабыҙ, тырышып. Муравейһе хатаным ярҙам итә. Ул бешеренмә, нитмә, ярдәм итмә. Тоже мин дә отказ уғырным. Башаттым. Ауыр түгел. Ауыр баһала күнәм дә гыйдә барам, эш шулай булгас. Түлде һәм бешерәм. Рассольник та бешерәм, борщ та бешерәм. Кыркыт та бешерәм, күмәс тә, бишермәк тә итеп берәм. Безнең авылдыкыларның эше булгас, әллә инде эштә үсәр юк безнең авылда. Ике трактор ситтән килә. Башка күрше авылдан киләләр. Ана уларда инде кунак көткән һәм көтәбез. Башатабыз, сизләрбез шунда. Нәмә кәрәк, кал бәпкәләре алып бирәбез аларга. Ем бездән. Янбаевтар хужалығында эшләгән механизаторҙар барыһы ла оло йәштә. Хаҡлы ялға сығырға уларға күп ҡалмаған.
кадрдармен проблема була баштар скоро, наверное. Потому что яштар келмей ауылга, бите город кителер, на большие деньги. А бит ауылда бит үз күрп торагас никада күп акча эшләп булмай. Авылда акча эшләп булмаһа ла, калалагы эшкуарлык эшене ташлап кайткан ул. Туган ердең тарту көсе шулдыр инде күрәһең. Мен аны кетерді таштар дегенім. Менің арттан пәтен олса. Мен өзім білдім ердің ауыр екенін. Но ол опять өзіне еще қарсы келемді. Полномочияны бердім дағыдым, пенсияға сыққыз. Марс Янбаев туган авылы батуларында 7 ел иген үстірә. 19 гектар сәсеулеген 5 гектарға иткерген. Мен ерде туылғам, ерде туылғас, ерде таштаға келмей. Шол ауылда, если өйдебіз қазір ерде таштаға кім мұны ерман болышыр деймінде. Ерде таштаға кім іштер мұнда. Салават Юлаев исемендәге фермер хужалыгы Силәбе өлкәһендә иң уңышлы эшләгән хужалыктарның бере. Улар ел һайын төбәк ярминкәләрендә катнаша. 2010 елда өлкәнең фермер хужалыктары арасында беренче урынды яулаһа, 2011 елда Мәскәүдә узган алтын көҙ бөтәрәсе агросәнәгать күргәҙмәһендә көмеш медаль менән бүләкләнә. Фермер хужалыгы 20 елга якын милли батырыбызның исемен йөрөтә. Уга тиклем был исем менән Аргаяш районының 2нче совхозы аталган булган. Анда Салават Юлаев деген совхоз бар. Шул тоқан эсенсе тоқан 4 жылдар развалить ите баштагас, малайым өтө атай исем кошек Салават Юлаев. Өтө мәйде кошек. Мен каршы келмедим. Салават Юлаев исем костырынды. Акыры ишетем 16 июнда Салават Юлаевтың день рождения екен, туган күнү. А менин малайымдын да туган күнү 16 июнда. Как будто біз белгебиз, Салават исем кошкабыз. Малайымның неде Салават Юлаев туган күнү бір айда бір күндө Салават кошырынды ма? Салават исемен кушмаһала, улдарын илһөйәр итеп тәрбияләгән Янбаевтар авылда өлгөле пар. Тәүге йорттарын һалган сакта гаилә башлыгына 22, хужабикәгә 19 гына яшь була. Тырышкан кешенең була инде бәрбер, тырышырга кирәк һәр нәмәләрне. Шул икебез дөнья көтә баштанык, менә шул өйдә халып алдык. Куяндар асыранык иң тәүдә. Менә урам дуңгарак куян клеткалар тулды. 100 тан аша булып китте куяндар. Ана шуны авылдан кешеләр иткә алалар, өсөртәнкә булган ул зорак сайнал вакытта. Янбаевтарның йорты Хултай авылының бер яме. Йорттыла нигеденнән башлап бергә корган кебек һәр эштә лә улар бердәм дәррәү башкара. Менә шулай яшәгәндә генә тормыш алга бара. Икебез бергә егелдек инде. Һаман да егелбәй яшәйбез. Бүгін отырырға вакыт дейді бүгін. Кендеге ергә береккән ер кешеләренең һәр көне шулай уда. Сәсе артынаны бесән саву, адак ура гыру бер-берен алыштыра. Әйтерһең дә уларның тормышы ер кояш әйләнешенә көйләнгән. Қасандыр Башқұртстандан кетеліп, күрші өлкөлер составында тұрып қалған башқұрт ауылдарының язмышы бигерәк та аяныслы. Совет заманында улардың көбінде мәктептер тик рус тілінде генә белем бирде. Туган тел буларак башқұрт теле бөтенләй укытылманы. Узган буаттың 70-нче елларында кайберләренә перспектива тигән мөһер һугылды. Бүгін күмәк хужалыктарның таркалуы, Рәсәй мәгарифындагы яңа закондар тагыла авыл халкы алдында зур һынаудар куя. Ошы шарттарда милләттәшләребез нисек яшәй? Киләһе язмабыз Ырымбур өлкәһе Куандык районы Имәнтамак авылынан әзерләнде. Милләттәшебез Риф Мөлкәмәнов туган авылына сәфәрен мәсеттән башлана. Был иман йортын ул 4 ел элек әсәһе Галима апа истәлегенә төзетә. Хәзер авыл халкының гаит байрамдарына, йома намазына елларга үз гыйбадәтханаһы бар. Рефракируешь өзінің собственные средства на полностью 2009 ел. Қазіргі заманда ең көплері әйтканда 10-12 кіші қай вақытлары неткені көплері ветінде үлкен кішілер жүрей. Но яшыларды енді мәсет жолына, имам жолына үйрету әдірек қиынырақ. Налар одан іш апарыбыз деп ойлайым. Риф Шакир улы сыгышы буенча Башкортостандың Хайбулла районынан. Шулай да уның баласага ата-бабаларының асаба төяге Имәнтамакта үтә. Атаһы фронтка алынгас 9 яшендә колхозда эш башлай. Хугыштан һуң уларның гаиләһе Силәбегә күсә. Риф агай да язмышын ошо кала менән бәйләй. Әмма газиз төягеннән айрылмай, һәр вакыт кайтып йөри. 4 ел элек авылда йорт һала. Руста оқыным, школда, институтта руста, заводта руста. Бар өйдім тілімді, ұнытмайым енді. Анда в Средней Азия келіп,
госарбайтер, үҙен сервис һөйләйләр. Хәҙер беҙҙекеләр әллә ишәп шул, әллә яламы, даже Уфала башҡорт белән русса һөйләшеп баралар инде. Шул үҙем телемдән һөйләшергә кәрәк, йәшермәҫкә кәрәк. Мин башҡорт тип, мин үҙем ғорурлан, үҙем йөрөйөм инде, шулай. Теле бар да, илең бар тиләр бит шул. Имәнтамаҡты икенсе Йомағужа тип тә йөрөтәләр. 200 йыл самаһы элек үҫәргән башҡорты Йомағужа ҡарты был яҡтағы бер нисә ауылға нигеҙ һалған, уландарына ла ер бүлеп биргән. Беренсе Йомағужа Тирәкле, өсөнсөһө Беләүтамаҡ, дүртенсеһе Бесәнсе ауылы. Һуңғыһы 60-нсы йылдарҙа уҡ бөткән. Бөгөн Имәнтамаҡ та һынау осорон кисерә. Йәшләр юҡ. Ауыл бөтмәй, бирешмәйләр, өй эшләйләр, нитәләр, северҙән киләләр. Барыр өй алып, как дача ремонтлап, шул пенсия сыҡҡас, шунда ауылға ҡайтмаҡ булар. Ҡайылары городта урынлаштылар инде. Мәктәптә ябылғас ауыл халҡына телен, мәҙәниәтен үҫтереү ауырға тура килә. Етмәһә төбәктә Башҡортостан телевидениеһы ла күрһәтмәй. Мына Татарстан күрәтә, но нишәп инде мына без алыста түгелбез. Без настоящий алыста ҡырҙан Башкириядан тороп ҡалһаҡ та, но шул передачаны бездә күрәтмәйләр икән, нитмәйләр икән. Мына Флюра Мурзинаның бит уның яңылыҡтар итү, что стоит башҡорт халҡына. Ул БСТ каналын обязательно бергә күрһәтһеннәр. Нисек кенә булһа. Һуңғы йылдарҙа халыҡ тамырҙары менән ныҡлап ҡыҙыҡһына башланы. Ауыл-ҡалаларҙа шәжәрә байрамдары даими үтеп тора. Шулай да тик шәхси мәнфәғәттәрен генә ҡайғыртып, йәиһә битарафлыҡ арҡаһында маңҡорт булып йәшәүселәр, үҙ сығышынан оялыусылар да юҡ түгел. Риф Шакир улы кеүек юғары уңыштарға ҡаҙанып та, башҡортлоғон юғалтмаусы, халҡы менән ғорурланыусы шәхестәребеҙ, йәштәребеҙгә үрнәк. Октябрь инҡилабынан һуң башҡорт хөкүмәтен төҙөүҙә ҡатнашҡан, Башҡортостан Республикаһының мөстәҡиллеге өсөн көрәшкән Әхмәт Зәки Вәлиди яҡлы байтаҡ башҡорт уламандары тыуған төйәген ташлап сит илдәргә сығып китергә мәжбүр булған. Уларҙың байтаҡ өлөшө Төркиәлә төпләнгән. Өзәр Ураллының да атаһы үҙ ваҡытында иммиграцияға киткән. Беҙҙең хәбәрсебеҙгә уның менән аралашыу форсаты Анкара ҡалаһында тейҙе. Өзәр Ураллы Анкарала башҡорттар менән бәйле ойошторолған сараларҙың береһен дә ҡалдырмай. Уның атаһы Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың арҡаҙашы, башҡорт ғәскәренең Әхмәт исемле яугиры була. Япония, Афғанстан, Иран аша Төркиәгә килә һәм Ығдыр ҡалаһында төпләнә. Иҫән сағында туған яҡтарын һағынып йыш һөйләгән. Мин башҡорт милләтенән, тамырҙарым хозур Урал төйәге менән бәйле тип тә бәйән иткән. Фамилияһында Ураллы тип теркәтеүе күп нәмә тураһында һөйләй. Ben Başkurtluğu ta kalbimin en derin yerlerine kadar hissediyorum. Babam Başkurt'tu ama belki de ben babamdan daha iyi Başkurt'um. Bütün özlemlerim yıllarca Başkurtistan'ı görmek, oranın insanlarıyla tanışmak arzusuyla geçti. Мен атайым башкортмын. Мен атайыма караганда нагыраак башкортмун. Тагыла нагыраак калганда Башкортстан менен. Мен көрүүгө насип болду, көрө алмай өлүп кетти. Һәм мәсәлән, бәлки мен әгәр колумда китсәм, кыркам, канымда агып башкорт дип язылыр. Akıtsam belki de Başkurt diye yazar, başka bir şey yazmaz. O kadar çok derin bağlarla ben bir Başkurtum. Өзәр Ураллы атаһының туғандарын эҙләп Башҡортостан баҫмалары ашала мөрәжәғәт итә. Тамырҙарын юллап былтыр башҡорт иленә үҙе лә килә. Әммә ул яҡындарын таба алмай. Шулай да өмөтөн өҙмәй. Oradaki ata topraklarımın güzelliğine hayran kaldım. Мен туған ата топрактарыбыздың шул ҡәҙәр матурлығына хайран ҡалдым. Беҙҙең атайҙарыбыҙ шундай матур ерҙә йәшәгәненә шатмын һәм күреүем өсөн дә бик шатмын. Өзәр Ураллы минең мисалы йәштәр өсөн өлгө түгел. Һәр кем үҙе тамырын, тарихын белергә тейеш ти. Tabii tarihine çok değer verilmelerini isterdim. Gerçekten Başkurtistan tarih çok eski yıllara dayanıyor. Tarihqa күп игътибар бергә кәрәк. Чөнки мин барганда ла күрдем, Башкортстан турында ла үзем укыган китаптардан өйрәндем. Башкорттар унда 7нче буаттарда бәлки тагыла борынрак дәврләргә дә килеп йерләшкәндәр һәм башкорт яшьтәре үзләренең тарихын белеп үтәргә тиеш дип уйлыйм. Өзәр Ураллы башҡорт халҡының ихлас булыуына һоҡлана.
Zaten Başkurtların duruşunda ben onları tanıyorum. Men Buradaki elbette sevgili sınıfta dediğim Başkurtistan'da kardeşi Başkurtlarni bile. görgende Bir tiyatroda tanıyım di. karşılaştığımız zaman onun gözlerinden Mesela bir Başkurt tiyatrda olduğunu tanırız. Zeki Yürüyüşte de Velde'nin bu oğlun sebeple tanışmıştık. közüne karap Başkurt Ben eken hep Başkurtistan'da şunduk tanıdığımız anlanım. bütün o güzel Hem gözler, Başkurtistan'da o ketkende de yüzler şuluk beni zaten şunday hayran bıraktı. közlerde Çok gördüm hoşuma di. gitti. Mana Sen de hezin çok de köze güzelsin. Sen de Başkurt köze di. Үзәр Ураллының атаһының исеме Әхмәт икәне һәм 1896 елда туганы гына билдәле. Шулай булуга карамастан 7 диңгез, 7 тау артында яшәүче милләттәшебез Башкортстанда яшәгән тугандарын эзләп табуга өметен өзмәй. Бүгінгі тапшыру тамам, интернетте бізді www.tv-hgrb.ru адресі бойынша қарағыз. Редакция менен бәйләнеш үшін телефон 251-73-92. Тілек тәқдимдәрігізді әлі экранда көрінген электрон адрес қалай бәрірге мүмкін. Башқұрттар Хызық ТВ Skype елімті адресілі хәддің үшін әр уақыт асық. Тапшыруды әдірләусі жады түркім келесі сұрашқанға тіклім хушлаша, хау бұлығыз, дүнияны башқұртса қарағыз.